Hmasat law. Stevenson nih hin cun kanmah te i um kha a kan duhpiak ko rua timi hna kha tuanbia cun a um. Pinlung conference kong he aa pehtlaih in Mirang nih an ṭialmi cauk ṭhaṭha um i tahchunhnak ah Joseph Silverstein te hna, John Kelly te hna, cun atu kan tlangcungmi lakah cun Ṭawngjiu Ṭhumi hiti pawl caṭialmi pawl khi zoh tikah ah khin asinain a fiangmi tu cu nanmah duhthimnak ti kha si caah khan Panglong Conference zong cu tuah cu si. Cun hnu zong ah Memir Inquiry timi si. Hi kanmah duhthimnak cun fiangmi Burma asiloah Ministerial Burma tiah timi Kawl nih a rak ukmi Aung San nih khan kanmah ahohmanh Chin zong si zongah Kachin zong ah si zong Sian zong ah a kan ai-awh kho lo ti kha a fiang a fiang i nanmah duhthimnak siseh ti kha an rak timi kha si. E atu kha ka thei fiang te ka thei lo i zei ruangah dah Pinlung min nan thut timi pawl kha an chimmi kha lo. Mah ah khan pakhat te chap ka duhmi cu Pinlung timi min an thut hlan ah hin Sian le Kachin khi an rak i tong ta. February thla ni nga le ni ruk ah. Mah hnu ah cun kanmah Chin upa pawl kha an va phan kha si. I anmah Sian le Kachin an rak i tong ta i mah hlan ah khan Atu i ka vun theih fukfakmi cu U Aung San an rak zumh ngaingai ti mi kha si i, i zeicahtiah cun atu equal rights timi kha nanmah fangkhat keimah fangkhat timi kha equal rights kha ṭha te kha chim U Aung San nih. Cu pinah cu pinah tampi Kawl ca an langhter theng lomi hi cessation rights timi khuaṭhet pengkhuih timi hi ṭha tein phur laka in a rak um cang. Bia le hla zong a rung cang fawn. Mah hmanh ahcun nan duh caan paoh ah if and when an rak ti mu. Mah tiang kha a rak um tikah khan kanmah tein khuakhan lairelnak um lai, mirang i tuante kan luat lai, cun zeimaw kan duh caan paoh ah independence kan lak khawh ṭhan khawh ti bantuk hna kha um tikah khan mah kha kha kan pale pawl kha nikhat min an rak thut kha a si ko. Cucaah Mirang nih hin cun a biapi cu kanmah duhthimnak, nanmah duhthimnak siseh ti kha an kan ti caah khan a si. Sinain ka ti bantuk khan Stevenson nih hi cun anmah Mirang kut ah um rih ko hna ti hi a rak kan duhpiak ko rua ti an ṭialmi hna zong cu a um. Kan i lawm. Dr. Hre Mang. Lungawi tuizan ah hi vekin kan thuan thu kan rel thei tikah center technology ruangah tla Laitlung hmun tin tian ah thu le hla kan thei thei lungawi um si. Mirang pawl in Kawl pawl kut chungah kan um i in duhsak pei maw timi cu khuitawk hmanh ah ka hmuh lomi document historical document um pang le cu ka thei lo. Cu lo ahcun Mirang pawl in Chinmi pawl kha Kawl tangah nan um ding kan lo duh a si timi cu khui hmanh ah an sim ka thei dah lo. An nganmi ca tla ka hmu dah lo. I Kawl Mirang pawl in in rak uk lai ah Kawl kut hnuai ah in ret lo i kanmah a hran ten ukmi kan si. Law constitution kan ti men ding amah san dinhmun in Chin Hill Regulation Act in a hran ten rak ukmi kan si. Hruaitu kha hran ten rak nei tikah cuna i Laimi pawl par in zoh dan tikah i Mirang pawl in Kawl hnuai kan um cu an duh ding timi cu sim theinak zianghman ka nei lo keimah ka thei ban chin ah mu. I cun khat lam ah ziang ruangah asile cu an duh lo cun Kawlram ah in umter kan ti sile tu Pu Peng te Pu Roding te sim zo ven Pu John Mung te sim zo ven nanmah duhhrilnak si ko seh an ti tikah Aung San in Mirang pawl in a rak simmi cu i zumhtlak zet in a rak sim thiam kan ti ding. Himi hi Laimi pawl kha khalai Chinmi pawl kha khalai ah mah te independent in ram uk ding in political capacity, political force kan nei lo, structure ziang hman nei lo mi kan si. Falam, Hakha, Falam peng sung hmanh ah tribal group i rak um mi kan Mirang pawl rak thlen pek ah. Cun Mirang pawl in kha Mirang anmah uksan sungah Chin government timi kha in tuahsak lo. Cutikah government system kha ṭha tein miphun pakhat le government system ṭha tein in tuahsak lo tikah direct in kanmah te lawng i inn tan ta sile cu i harsa je dinhmun ka kan ding thei. Cun cumi lai ah Aung San in Laimi Chinmi khawngsawng pawl kha ṭha tein political game rak play kan ti ding Kawlram pumpi Kawlram dinsalnak dingah cumi lakah Chinmi pawl kha ṭha tein rak sizung thei tikah cun i Mirang hnen rak simi pawl kha very reasonable kan ti ding politically nengan zong kan sim sile cu zumtlak zat thu rak si. Cun an duh caan caan ah an ṭhen suak thei ding kanmah thawn lungrual ten rualran ten ram pakhat kan din ding Kawl pawl in in uk si hrimhrim lo. Kawl pawl in kan uk ding tiah rak sim lo i Kawl pawl thawn Tainda pawl nationalities pawl thawn ram pakhat kan din tlang ding timi kha a rak sim mi si. Cutikah Mirang pawl khal in zumtlak zati rak hnen khala zumtlak rak sim tikah Mirang khal an rak zum ve lungkim ve Kawl pawl thum hmun khat te independent in pek mi Kawl kut hnuai ah Kawl uknak ah inn tan ta si loin Kawl pawl thawn ram pakhat din tlang i inn tan ta mi si ti kei ka hmu dan si ka kha. Cucu tawi thei bik i ka sim duh mi si ka lungawi. Se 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 van pe ko. Bitu khan simi kei cu ka hmuh dan a dang deuh. HNC Stevenson kha FAA an ti Frontier Area Administration Director si. Thong ka zakua 45 ah Sir Dorman Smith nih Simla in Sekku Phiu Siman King a tial tikah khin hemi FAA kha din ding le Kawlram pi tawngdan le pima pu tuai i lut la pek ding kha Mirang pawl i hidden agenda si. Kan tainta pawl nih HNC Stevenson nih Lai Laitlang Kachin tawngdan di ta cu Kawl he pawng lo ding a duh timi hi a thauhtha pakhat hmanh piah ding um lo. Cun Stevenson nih Secretary of State for India and Burma a simi Sir David Montiat hnenah ca a kuatmi June thla ni 18 tahrawngkua li ze nga ah ca a kuatmi a fiang ten a ṭialmi cu himi pahnih Ministerial Burma le Frontier Area hi pupawng ding ti kha a hmalak dak ding ah khan a ṭial cang. Cu ruangah tahrawngkua li ze chau pathama Pinlung Conference le tahrawngkua li ze khun Pinlung sa chuk an thu na khi a thup tein Stevenson nih a rak hoha mi a si. Cucaah cun kei cu Mirang pawl nih hin tawngdan pi mah pu pawng ding kha hidden agenda in an kalpi ti hi a fiang in ka hmu. Okay.